Ó Arkanor zominor hijrot gorí, Kutub Alom Baluali, Theng Ali, Hakim Bara, Zamtoli, Sefullah, Rasammar, Gulun, Sirang, Ali Ali, Leda, Musini, Dadi, Mura, Salbagan, Nazirabad, Dundumma, Bason Rorot, zibon haçodde gura gura dudor zadu óllei, TikTok goródde gura gura fuain óllei, mobail sai sai nomaz no foródde, sokka kelai kelai zibon haçai felodde fuain óllei, monot raikkó, sáhaba keram ólor gura fuaindóttu foijjonto keén jahannamor dhor. Ítara bát no háiyere maar muúntu hañdedde kiyór dhore? Hé? E jahannamor maze, وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. Ar óni nái, jahannamottú basóni nái. Ze jahannamor maze insánor de beçi battorore ozal diya zaibo. E jahannamottú basa foribo, fuaindóre basai raká foribo. Ar noile ar óni nái, ar óni nái. Etolla fuaindóre sóiyi taalim do. Añí ekkán beci boro afsus, ki óibar ne? Nái to duanot zaiyére nizor fuare sul haçadde. Uçó, intine micin mari de, intine micin mari de, intine micin mari de, muúntu lesa rakódde, bafe ne naki fuaye? Hé? Fua ibá dhoóñr ói baade, eilla gorí sul haçer ar maa sul haçi górot giyé, maaye hoódde, "Iín ki sul haçódde?" Fuaye hoódde, "Ó maa, no hoóis, iín añáre gura dadi lóti mamma babaye eilla haça cíkaiyé de, hoó né naki no hoó?" Etolla beci afsusor hotá, nizor fuaindóre sóiyi torbiyot do, sóiyi taalim do, sóiyi cíkka do. Nobiwala taalim, Kurani taalim, hadisor taalim, Allah Taala Rosulor taalim, Kurani cíkka fuaindóre do. Duniya yián ne naki mori baade ekkán aiyér de onolla zindigi asé, asé né naki nái? Bidec fua asé de ibáre kol goríyore. Bái o dustó ar buzurgó, hoilla zara fuare mobail loi dila. Mobail loi diyore faida óiye ne nuksan óiye? Mató na ze, zedin loti mobail loi diye, fua ibá edin loti ar nomaz no fore. Edin loti raitor 3tar age górot no gole. Gole ne? Ite Free Fire kélat táki giyói, 1xBet thiañ marat táki giyói, geram bud kélat táki giyói, sokka kélat táki giyói. Cenel kúliyore hon kelab loi, hon dhai loi, hon dhai ratiya, hon thaimor maze din sai sai duniyaire dahár. Bái o dustó ar buzurgó, añí gunágare zeddúr foijjonto tojroba gorí, lela goríyore, 10 bosór foijjonto eçé aiyonor fore tojroba gorí failam. Añárar fuaindóttu hálak óibolla, jahannamot zaibolla, ar kissú no laibo, fuaindóre uggúa uggúa dhoóñr dhoóñr tas mobail loi dile ói zaibo. Thík né? Mató na ze, e tas mobaile fuaindóre hálak gorí felar. Tas mobail loi no diyo, bilkúl no diba. Iín hálak gorí, hoó de huzur onorá ká loiyó. Héen hoilé, bái o dustó ar buzurgó, do sinó né onorá do? No sinó bolle? Do no sinó? Do loi thiañra banaile sóab óibo né naki guná óibo? Do loi. Sawa. No mato ká? Kútta goille ká? Toza goille? Gas kaçile? Hodu kuçile? Baiyong kuçile? Mas kaçile? Goru zoraile? Ki óibo? Sóab óibo. Do yián loi dhala zai zodi dahati goille ká? Ze? Mobail tubail hodin ó dor mesal. Do loi zendilla torhari kuçile sóab, dahati goille guná. Mobail loi hotá hoile sóab óibo, Kuran funile sóab óibo. Mobail loi re najayez gana funile, landa filim saile, Man U, Chelsea, Liverpool, Arsenal, Man City, MCT, Al Hilal, Al Khulud, Al Nassr kelabor bol kéla saile sóab óibo né guná óibo? Guná óibo. Bái o dustó ar buzurgó, añára óilam de musolman, añárar dórmor nam Islam. Añárar Islam dórmor maze Manúic uggúa maar feçottú foijjé de yían tulottí cúru gorí jonnot jahannamot za foijjonto ki ham goillé jonnotot zai fare, ki ham goillé jahannamot za. Iín az awwal ta ahér, assá assú, cúru óite furanti foijjonto añárar dórmor maze añáráre taalim diyé. Añárar maa baf asé añárattí. Añárar maa baforé añára keéngorí salai zaiyum. Maa baf óle keéngorí nizor fuaindóre salai zaibo. Cúamiye nizor bibiré keéngorí salai zaibo. Bibiye cúamire keéngorí cébota goríbo. Hákeme mahákumoré keéngorí salaibo, mahákume hákemor keéngorí etaat goríbo, ustade cágiridoré keéngorí manibo, cágirite ustadoré keéngorí manibo, iín bekkún añáráre dórmoye taalim diyé. Ere bútottu aññí onoráre azi añár mouzu táibo de Allar toufik cámil hál óile, añára maa baf óle fuaindóre keéngorí salai zaiyum. E mutallaka olfo gorí diyan ekkán hotá hoói onoráttu bidai loiyum incáallah. Allah añára bekkúnoré fúna mutabek amol goríballa toufik ata formok. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, "من ولد له ولد." Honókiyóttu zodi hóde uggúa baiccá óile, Rosúle formadde, "فليحسن اسمه." Foóila cúrur maze fuawalla ekkán bála sai nam rakó. Bála sai ki rakó? Ekká mata foribó zonattu, ki rakó? Hádisor maze Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame eén no hoóya, "فليسم اسمه." Fua uggúa óile mottor tuáñra ekkán nam tuwó, eén no hoó. Ki hoiyé? Hóde fua óile bála sai nam rakó. Tóile buzá zadde bála sai nam raito zettót hoór,